barddoni, ac yn wneud â barddoniaeth, galwch o beth fyddwch chi, wedi bod yn y teulu ers canrifoedd a dweud y gwir, a fe ges i fy magu yn sŵn y peth felly. A mi fydde fy nhad yn canu cerdant yn enwedig wrth fynd yn y car. A fyddwn ni'n mynd efo fo yn fachgen bach iawn iawn ac yn gwrando arno fo'n canu'r pethau yma. A dweud y gwir, oedd o'n dipyn o nuisance yn canu drwy'r amser. Ac roedd y pethau yma yn suddo i'r is ymwybod heb i mi sylweddoli hynny. A dwi'n credu mod i wedi dysgu cynghaneddu yn ddiarwybod i mi fy hun drwy glywed sŵn cynghanedd, ydych chi. Dwi'n cofio llinell lle nad o'n i ddim yn deall i ystyr a dweud y gwir ar y pryd. Mwy na heddiw mewn ambell achos. A wedyn pan o'n i ryw 9 oed yma fi'n dechrau taflu ambell i gynghanedd fy hun i mewn. Rhyw bethau bach syml iawn iawn. Dwi'n cofio un tro mynd yng Nghyffiniau Dolgelle, lle mae yna ardal fechan a chapel fechan o'r enw Tabor. A mae'r arwydd Tabor i weld ger brithyr yn fan yna. A rhyw bethau bach fatha tybiaf, mae hwn yw Tabor. A rhyw chwarae fel yna efo geiriau ar y dechrau. A dyna fo a chael clust a chael gwrandawiad a chamoliaeth. A felly mae wedi cydio. Ac erbyn hyn, dwi'n credu falle mod i yn meddwl ar gynghanedd. Weithiau mi fydda'n haws gen i sgrifennu englyn a sgrifennu llythyr. Ydych chi? Mae'n beth od, mae'n dod yn ail natur. Mae fel petai'r llinellau yn ymffurfio yn eich pen chi. Heb i chi sylweddoli hynny. Ac ar adegau prin iawn iawn, dwi wedi cael y profiad yna. Wrth ysgrifennu rhai cerddi, fel Wilid, Wilid, Llywelyn, Wilid Waed, Be gwelid hyn, a'r gŵr sydd ar y gorwel, Saunders Lewis, a'r awdl Cilmeri. Y tri achlysur yna yn bennaf, lle dwi'n teimlo mae cofnodi ydw i wedi wneud. Oherwydd, oedden nhw'n ymddangos fel petai nhw'n dod mor hwydd. Fel petai nhw, a mi oedden nhw dwi'n siŵr, eisoes wedi ymffurfio yn ymhen i, de. A wedyn o'n i dim ond yn eu cofnodi nhw.